Bienvenidos a Aprende inglés con el sonido del banquillo. Falta en inglés se dice foul. ¡Foul! ¡Foul! ¡Oh, foul! Como por ejemplo, a esta comida le foul sal. Mate se dice dunk. ¡Dunk, dunk, dunk, dunk! Si vas a que te pinten el coche dirías, píntalo en acabado dunk. Bandeja se traduce como lay up. Lay up, lay up, lay up. En una frase sería, al camarero se le cayó la lay up. Rebote se dice rebound. Rebound, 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 rebound. Mi madre se pilló un buen rebound. Bote en inglés se dice dribble. Dribble, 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 dribble. Lléname este dribble de galletas. Ahora pasemos a la frase definitiva. Si en el bote de la bandeja no hay mate, me pillo un rebote. If there's no dunk in the dribble to the layup, I'll go for the rebound. Repite conmigo. If there's no dunk in the dribble to the layup, I'll go for the rebound.